Itum ta itum le korok ra kechokche ke itum methanglo. Lalo ke charli pupo la online do rong okorjang chingki rong titi mati ko. Lasi itum ta kepher itan ta laso apotlo, lasi kechokche ke methanglo. Ahoklo Buklui, nang ningje alam ta. Ahoklo nang ningje alam ta. Nening ro chok anlo itum alo kachelang ke, lo kachelang pu amen pen la online do rong messenger along okorjang atum aphan chingki rong titi mati ko. Lasi kosonlo itum lo charli thek puke. Charli thekthe si non ta metric ta kepher tanglo mati ko. Hem atum ta nangkipu ong onglo laso online kedo, laso Facebook kedam ko. Seta laso Facebook abang ke tengne si un-edetlo ti ko neta. Seta korok ra kecharli ahut abang ke pangkre ve ma, non abang ke methang si ning che-oi relo ko. Kematha ke metric chepapass po, hem atum aphan bike nangpanampipo, ne girlfriend aphan chethap pon tanpo, ahin ahin kijui damji pulo. Seta non abang ke bike kelongji kali si, ajo vang ada vang arni vang ma tam kelong si jingter ko. Ne methang si ning oi relo ne ke non ke. Halo silo ti ko Buklui, ne nangthanlo mati ko, kaike mata, ladki hasi to ladka phasi pu nang methang si lake. Kechematha thekthelo ko, nangphu along ke okorjang chibiri pulo mati ko. Lo kecharli amen pen la okorjang kachingki kangnek kaningje, kangnek kaningje, kaike mata. Non abang ke nang methang si phosetlo bo, okorjang chingki lang manta. Hei, korok rak, monit ta nang ne aphan si nangpu to ra titi, nang methang ke pass o ason tholo ko, amethang nang okorjang chingki keder ason tholo, bang aphan si nangpu ra titi, amethang si okorjang chingki ta kilit nai banglo, amethang si matric fail det pusitame alang methang ke, ne ansa si anombor ta kekom lang, amethang ke un-e ajat ta thekthe, bang aphan si nangpu to ra titi. Control, Buklui, control, control. Ne ta nangjirpo rong rak mati ko ho, lapu lapa nara lama met ke nangning chire nang nel ti ko Buklui, monit ta ko nang ta kapachelai pu ke chinine mati ko. Ne ta okorjang chingkilo ti ko, ne ta matric ke fail banglo. Lasi itum banghini ke chesoman chelo, lasi itum ke chipu nang nelo ti ko, lahai kapachelai alamlo, nangning thiri ti ko Buklui ho. To, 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 choklo to, seta ko dei rong rak, apor kaprek abang ke lason aphan nangpu to ra titi ko, kali pu tangte ke nanglo kanangteng robi, to, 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 choklo. Seta ko hala nang girlfriend abang ke kosonlo, matric pass detlo ma, mate hala ta fail detlo ma ko. Hei, ko Buklui, chethanlo pu tangte, tomo so thanglo, pirthe athak kejoklu nai bang komatlo pu tangte, pinso atum helo, pirthe athak kejoklu nai atum ke, itum ke, lalo kecharli amen pen okorjang kachingki apak apak. Seta abang ke, lapu ke, lo kachelang lok lok mati ko, pass detlo ne girlfriend ke, ne bang si pherdun tanglo la Facebook kedo ajoine lok lok ko Buklui. Oi, ko dokrai lang le ma korok rak, itum ke banghini ta chemelai chelo ko, nang girlfriend ta pass det, ne girlfriend ta pass det, itum abang ke fail det, la itum abang ke lo kechelang amen pen la okorjang chingki ma chingki, hala itum a-girlfriend abang ke pass thulet, dokrai lang le ma ko, itum si ke loss upor ke loss lo ko. Kopi pu ha ko Buklui, nang girlfriend ta pass det. Oi, ko dokrai lang le ma ko, itum banghini ke ingtur jangle lan avelo bo ko. Itum a-girlfriend abang ke pass lo ko, non college dunpo, kaprek pinso chingki dun rong bo ko, itum aphan nangtengne detpo bo ko Buklui. Ahok ke ahok lo korok rak, nang ningje alam ta pirthe athak kejoklu nai bang komatlo pu tangte, itum pinso atum helo pirthe athak kejoklu nai, itum ke la okorjang atum aphan ining chedok pupo la chingki dun are, chingki dun are, bang ke amethang aphan chematha-et, chematha-et si, itum aphan nangkachingki chot ko, itum abang ke ahi kejang kejung ta inghong dun la titi mari ko la lama chingki longji aphan, bang non pass lo ko, itum aphan nangtengne detpo korok rak. Kalang ke kalang ko Buklui, nang ningje alam ta ahok, itum la pinso atum ke nane nana okorjang amek kilu ke la chingki dun long long lo pu tangte, kaike mata kachingkiji aphan si ri rok rak titi mati ko, bang ke nehi jangdang lang, elang chinglu lang, hem akam cheklem lang pu ta chonghong dun ding titi, komantu si kachingki longji ma pu. Anke bang ke arloso atum ke amethang akam cheklem long bin lo ko, itum aphan pu nangchingki pusitame amethang akam tang-et lo mati ko, itum pinso atum ke lang ta chinglu le lo ko, an ta choche lo ko, komantu si pu nangchingki longpo ma, komantu si nangkekor serak rakpo ma pu kachonghong tot ansi emethang si loss bin titi lo, lasi pirthe athak kejoklu nai ke pinso atum helo pu ahok ke ahok lo ko Buklui.